Hello. Oh, amni la saman aina ase de, lui lobi. Etu kiba Saint Mary la bahar te ahibi de. Saint Mary? Hoi, hoi. Niche te nai bo dukan. Ha. Ta, man yate ai nohoi. Tate ahibi, naparibo, naparibo. Niche toh kote koi najane. Tai bi saman toh order kurina ase naki? Saman order. iPhone ase na, ena koi na tui kutam de. Saman toh iPhone ase de, iPhone 14 Pro. Niche te nai de, koi tu ke ahi jabi na. Hello. Hello. Kiman deri lobo? Moi ko order kura nai aru ki? Hey, amni order kura nai? Hey, 80051, amni number ase na? Hoi, hoi. Etu number order kurise to. Aina no? Lui jabi de. Huni ase? Hoi, hoi. Ma amni rukhi ase, age pra call kurise, pick kura nai, etu karne rukhi ase to. Moi ko kura nai aru kina? Phone ase de, iPhone ase. Thot. Aina lui jabi de. Na, tui na relative khan order kurise na nai, ekbar koi sabi na, tui la number wa. Man sabi, man kiba rukhibole kam nai na, man bi time, alag kam ase to. Misa nakoi. Ki misa kobo? Ekbar confirm kuri di na, kuri dim na. Man khorai jabole ase etia. Huni ase? Kote ase tu etia? Etu kiba ke ja rasta te ase, etu Saint Mary la ja na. Ekta kiba ase na. To tate buina ase. Hoile man la tu saman aile tu niche te aile tu. Niche te kote? Vineyard te. Amni ekbar ahibi na, time pabo na amni ke? Thik bishi dur ase, char dibi. Bishi dur ase? Tu kina kuribo? Ha? Saman nai. Ha? Huni ase? Kina lobo kwa? Poisa nathaka ke kile order kurise? Ha? How? Aina lui jabi na. Oh. Na ki? Na amni khan poisa nathaka ke man ke jogabole karne order kuri ase. Man bi na, man bishi kiba kuri de. Man bishi dukh pai de. Man bi ni misi misa eneka kiba kibi kuribole kila order kuri thake. Hoile man kura nai to na. Amni 80051 etu amni la number ase na? Last to. Hoi, hoile moi kura nai ko. Sorry, aiya. Look, 080051. Etu amni la number nohoi? Hoi, moi la ase. To sabi na, etu number order kuri na ase to, to man sabi na. Aji to iman kam thakise, hoile bi upai nai, amni khan la ena kiba delay nokuribo na aina ase sabi, iman dur pra. To amni moi kura nai, moi eku idea nai etu la to. Ekbar check kuri sabi na amni la phone te. Kila diwa, kila ase? Flipkart, Flipkart. Moi Flipkart bi nacholai aro na. Moi Flipkart bi nacholai, Meesho bi eku nacholai moi tan. Etu register kuri na ase to? Nahoile moi etu nacholai to, etu khan bi moi la app khan etu khan eku nacholai moi. Moi etu company ke na, moi confirm kuri na dibo, OTP pabo apni ke na. OTP ahi jabo, to ena sai sabi ekbar, apni order kurise na nai, tate jai na na. Eta apni ke OTP ahise koile koi dibi, man, eta company ke confirm kuribo, apni order kurise na nai koi kena na. To apni eta OTP khan ahise na nai, ekbar sai sabi, tate ekta OTP logot link ahibo na. Tate dabaise koile apni la detail khan sob pai jabo, apni order kurise koile tate sob pai jabo. Ena koina confirm kuri na, moi eta piche te call kuri dibo, kina hobo, etu apni OTP khan ahise na nai koina na. By chance moi kam bishi ase etu karne etu eni kiba hoise koile apni para ekbar call back kuri dibo, apni OTP ahise koile na, confirm hoise koile na. Nohole to, 0095 koina na, 0095 21 ena koina na. Last number ena koina ekta company la call aibo. To apni etu eni receive kuribi. To kotha toh nokobo hoile bi eni kiba ahi jabo. Tate message ena ahi jabo. Ena ekbar call pick kuribi de. Koina ekbar dita ekbar sai jabo. Apni order kura nai koile to na. Acha, thik ase to. De. Chalo, etia toh reveal kuri dibo. Yeah, let's reveal her. Etu la para kuri dibo aro de. Link is either switched off or not reachable at the moment. Tai bhoi gaise pare. आपके द्वारा डायल किया गया नंबर या अभी switched off है या नेटवर्क क्षेत्र से iPhone बाहर है। कृपया कुछ समय बाद कोशिश करें। Bhoi gaise niki? Phone off kuri dibo. Hoile apni la, apni aro kuri dise na apni la. Tai switch off hoi ase to, kina kuro? Number you are calling is either switched off or not reachable. Upai nai, ses. Tate upai nai. Mon duk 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 kurina thakibo. Oi, duk duk kurina na. Kina kuro na, kina iPhone tak ase. Upai nai. The person you are calling. Tuila number kure. Tuila number. Tuila phone pra. Tuila number, etu tuila sim pra. Hello. Lin. Kina ase? Oh. Moi toh Flipkart bi use nakuri, ene moi center para jane. Nai, moi nohoi. Oh, nai, tai khan aro moi ke call kurisile toh. Nai, etu koa matlab Flipkart bi use nakuri, Fair and Lovely use kuri, moi center para jane. Acha, acha, thik ase. Kiba ase, ni, moi la sathi para na? Tai ni prank call video bana ase toh. Ha? Video karne bana ase na? Yeah, yeah, for video. No, moi etu nalo de. Acha, it's not a problem, it's okay, yeah. Hello. Eku nahi de, just for content. Ole moi la naam tu na olo de. Acha, acha. Tai la naam tu nai de, moi bi najane. Ha? Tui la naam najane koa moi bi. Ena na kuro de. Acha, acha. Tui la naam tu nolabo. Eku nai. Aya, moi bhoi gai, ena na kuro. Eku nai de, eku nai de. Si, moi tui naam tu koa nai hoile bi moi la sathini ase ena koi nai koise moi na. So. Nai, nai, bi video khan di ulabole di ase koi, moi la naam ulabole na dibi koa. Okay, sure, koa. Sure, sure. And na. Unsubscribe kuri de moi. Chalo, chalo. Thik ase. Thank you so much for participating. Acha. Monday aho na, class aho na. Ayo. Acha, acha, chalo, thik ase. Thik hai, thik hai. Hoise. She got it.